Ngikubela ngelithi thatha nje indodana lenye baba uqolo manje. Lingenza umdla president imali esequleni likaYakobo phakathi kwalantombazana kwakunye noYesu. Yenza umdla kakhulu xa uTata uMathamba esithi ndizele ukuze nenze umdla. Ngenxa yokungazi kwayo xa uYesu ndiphe amanzi ndisele akatyhilekelo ethi kuyo ndiphe amanzi ndisele ithi njani phakathi kwam nawe akho budlelwane wena bakaThixo. Nale nto intsala yakho ethi uba usazi into yoba ithi le vesi apha ndizele ukuze uba usazi ndingemna ndikuphe amanzi aza kwenza ungaphindi ubuye nca. Nkosi wathatha phi lo manzi? Uthi uYesu ephenduka abasela apha baphinda babuye banqaba. Ndingathini baphinda babuye banqaba kodwa abasela kula manzi andini kuba isele ukuze ndingathini ingoma la